Dengaon Lamps along kilik kehai aphan karcho. Dengaon ke chok karlitang protima kiling piam men pen football tournament championship ke paman pon. Hawar ke hat karbi jutang asonga hin pen krungsai mai ke paman pon. Kardom nelibirta live thanbang phi sami rini mailin timongpi. Asnonang ton pen birta arjuponik tha. Kangthilangso eco park along Dengaon Lamps election along kehai dun dhoromsing terang aphan patumi karcho padopon. AICC bangphu Ashok Teron ki ADCC dun mephu Ratul Teron HBCC mephu Prasanta Boratu Chitongbu Votunga jipen birta lefa perangke hensing tok biripo বিজেপির হক অন্য পার্টির হক যেমান যাবলগীয়া আছে সব গ'ল এতিয়া খালি আহাটোহে আছে ৰাস্তা মাত্ৰ এতিয়া এটাই আছে খালি ভিতৰত আহা কংগ্ৰেছক জয়েন কৰা কাৰ্বি আংলং অলং non lake angthek nakiklang chenglo angthek nakiklang chenglo dak pensi tumke hai lang chengpo athema non asam angkang longka mopen utung jipu na khalo asam angkang longka pula minister not hajurika parningi pe lasi hula chongri lapson sigipu de congress ke munid avelu Nitum akok lablo, nitum wan lablo. Ibenon ke bang ira do from by ni bang from do from kara tak ke bang po. Bonsita alangli kinige pen next army bang ke BJP etum ex a president a general secretary etum ang ton pen congress na kidudo. Dak karcho mane ahok pera bang ke nilitum na dak Dengaon Lamps election tu 28 September ni duiglo. Nitum Kongres hoi pen bangke Mahamaya nomati pangrumpet si bangkri si candidate cepati dunlo. Lasong bong pen nitum tangka maha kawi pen danglok sorkar kawi pen danglok pen nitum bangkri siang bong pen inur hai dunlo lapen bang thomni ST candidate ke nitum ke kom hek abut pet nitum keremlo. Lasi bang ruling government dokok power dokok angbong dan nitum ke haidun lapen asap sapen kerem mangkala si Kongres aphan sia kimiang theklo. Lasi isi akimi mana akimi yang thekpile idut ke haiduna bangke lasi ladar nitum iya mawadet sitame dar nitum nomati Mahamaya cepaduk pen isi ke haidun lo lasi akimi yang theklo lasi dili kadugwe nomati Mahamaya mondol muhila youth block to bani de choro par pigla pe workers man choro lo lasi kadugwe pan choro si pini litum kadugwe dak alang liphan karcho lo lasi kadugwe la candidate tum lapen nitum workers tum kadugwe chirung chireksi ladapini anasanda chuphrui lo Resort Chingri Sports Club atum chepatir piponsi Sidha Rampur Jorteron arong Padua Klamalong Dengaon ke chok karlitang protima kiling pia men pen football tournament championship ke paman pangchengpon Kipathu pangchengpon pe prang karlitang protima kiling pi amohor along adonara batum pen chardom chardi ponsi karlitang protima kiling pi pirthe ke dobom aporhut akaya lamo ahemasor Karbi Culture Society Central Committee along Klembang phu bimal rong hangpen than pajir mi pon halapu ke pathu ke chengsiar ni nura club la pen rasinja club ang bongsi pathu pon ke pathu ke theng muchoda jok nura club atum pum thom thapsi che pahai pon bangso long manpeng alohi rat sai klembang phu longsing tokbi rongasar phentom teron bimal rong hang komol rong hang pen chenglo adonara batum che tongrun si ingsam jin pen pachun pon Votunga jipen hensing tok biripo Lasok pathu ke pining pen gang thom chok lo lasi protima kiling pi nilichor amen pen si first second third ang deng lo ningang thom ke chok lo laso si pini ke pathu ke cheng lo ko mama terang sekarang abang ke rasingya klampen nurak club dan ang tum dorni ang bong si pini ke dak opening match ke pathu lo kehai nong e bang 20,000 pen la jito runner saba bang ke 15,000 hello apela zalong best player doi best scorer doi yo la sa ahin ke bipon kasi pining ani continue ngan thom lo do la si pining ke pachok ni kalo ni kang thom ke chok lo si pining ke opening ago game thulo la ke open te tum jithalo la singja klampen Nura club ang bong si pini da opening game
ames ke pathu bom iglo non Hawar ke hat karbi jutanga songa hin pen patir piponsi non ke wangji priya chiklo ingdeng thong ke braisi zet ke wa efa pharman hawar ke hat sangti mili pathu aklamalong alira lon pen ketalon ponjia phan hawar ke hat karbi jutanga song la pen tirikam amaya hin pen sangti mili karbi jutanga song asa hemalong krungsaya mai ke paman pon krungsaya mai ke paman pon along tirikama me me phu long sing tok bi pen ke chari pon amaya long tirikama mai chunbang gulab kropen me ke phalam the pachini ponsi mesen me etmen kitalon ponjia phan chisik chidang ponsi chingki chethan pedopon bangso maya long KCS Central Committee members nogen terang lapen hawar ke hat karbi jutanga song lapen tirikama mai klem bangphu bangphi lapen lamet lam chong ka ching hona bangphu bangphi atum chitong dun si ingsam jin pen pachun pon vuthonga ji pen bertale fa pherang ke hensing tok bi report ingdeng thong ke bra isi hawar ke hat hawar isu sorong aji sangti mili pathua klamlong kibipon ji non labang so chiklu koi rai si pen thoma farman kisik kedang bangphu sanchom convenor to ben chathan chimum chingki chathan labang so mai pini samjin pen chun pamikalo al dak kitun al bangsong haroi si sosia bangphu bangphi tu chitong dur masi alan bangphu bangphi chitong paning parung dun pot katukawi phan stami choro pajeriglo ini la ingdeng thongke rai si sertalin katalon pontialong pachingbar pon pendak hawar ke hat so rongon je tame katalon ponti pan chisik kedang lo lasu chisik kedang pini zonal committee la reception committee la pen ke unit atum pen kaching wai kaching sai amelong tangli tum channel pen angki humri thegapot Prangsi karom pajirlo nasi nonhen jong nil tuma kongchun bang kehai krus tang ho tame pachini lo ladang nil tum ke claim kita mamu tame penana kichun ason si theglong lo Pini birta bangke labang se kangton ponik lo lying bom tha birta live